Mae'r gymdeithas wedi bod yn prysur wobrwyo y prynhawn yma ac enillydd gwobr myfyriwr amaethyddol Dr Richard Phillips ydy Kennydd Jones a mae dy gyfeiriad i, dwi'n eisiau mi ddeud wrth pawb yn y byd lle ti'n byw, ddydyn ni Pont Siant, Llanfysil, Ceredigion, llongyfarchiadau calonnog i ti, Kennydd. O, diolch yn fawr iawn. Beth oedd y broses ar gyfer y gystadleuaeth yma ar wobr ar fawr yma? Wel, oedd pennaeth adran Ibers yn Aberystwyth, oedd ein enwebu 4 myfyriwr mlaen i'r gystadleuaeth yma, a'r 4 hefyd yn cael ei enwebu o Brifysgol Bangor, a wedyn oedd gyfweliad yn digwydd wedyn ni rhyw ddydd Sadwrn oedd o flaen wyr Dr Richard Phillips. A phwy oedd y Dr Richard Phillips? Wel, Dr Richard Phillips wedi rhoi lot i fyd amaeth i addysgu lot o bobl yn Aberystwyth, oedd yn arfer fod yn ddarlithydd yn yr Welsh Agricultural College fel oedd ei pryd ni. A mae wedi cael gymaint o effaith ar nifer o bobl sy'n yn myd amaethyddiaeth ar hyn o bryd y pethau, so mae'n fraint cael gwobr... A enw fo ar y tŷ sysgrif. Yn sicr. Felly sydd dath y cyfweliad, pa fath o gwestiynau, be fys ti'n yn ei ateb? Oedd cwestiynau eitha heriol i gael yna, achos oedd un cyn athro ym Mhrifysgol Aberystwyth ar y panel yn holi cwestiynau eitha heriol, cwestiynau gwyddonol heriol, a pethau'n amrywio o sefyllfa'r diciau, beth oedd y marn i ar hwnnw, cwestiynau wedyn ni am biti India Corn a am gwenith y barlus a pethau o'n i ddim mor hyderus yn ni am biti, ond oedd yn gyfweliad bach ddiddorol, oedd cwestiynau iang tu hwnt na am biti popeth amaethyddol, hyd yn oed pethau o'n i'n iws ar y ffarm gytre hefyd, a pethau oedd yn holi am biti ni. A be di hanes y ffarm gytre, so ti newydd raddio yna, a'i dychwelyd i'r ffarm fyddi di flwyddyn nesaf, neu wythnos nesaf? Wel, byddai gytre'r ffarm trwy'r haf nawr, a mi fydd nôl blwyddyn nesaf i Aberystwyth i wneud cwrs feistr yn gwyddo'r da byw. O, ti'n parhau fod astudiaethau wyt ti? O, rhaid gweud bod fi'n ddol yn. Felly, sut wyt ti'n mynd i ddathlu hwn? Wyt ti'n gorfod cyflwyno rhyw fath o dreithawd ymhellach? Be mae derbyn y wobr yma, sut mae hwnna'n dyrru di mlaen, felly? Wel, mae'r wobr unan yn rhywbeth gallai rhoi lawr ar fy CV, mae hwnna'n ffantastig, mae'n gymaint o wobr, fi'n hynod o falch bod wedi cael A hefyd oedd na wobr ariannol yn dod gyda'i hefyd, felly bydd hwnnw yn help enfawr i fi gallu ariannu'r cwrs feistr fi'n gobeithio wneud blwyddyn nesaf. Wrth gwrs, a beth ti'n gobeithio arbenigon efo ar dy gwrs blwyddyn nesaf? Gwartheg godro lycan ni arbenigon ddo, rhywbeth naill ai'r cloffni neu ar ffrwythlondeb yn y fichesodro, achos mae'r ddoi beth na'n broblem yn fichesodro yng Nghymru ac yn y Deyrnas Unedig, felly lycan ni ymchwilio mewn mwy ar sut i wella'r fel mae'r senario ar hyn o bryd. Ac yna ymhen draw'r cyfnod o ymchwilio ac astudio, be di obeithio di wedyn i'r dyfodol ac i'r hir dymor, Kennydd? Wel, lycan ni dychwelyd i'r fferm adre. Fi'n gweld dyfodol cryf yn ffermydd teuluol bach ac ati. Sgyn ti hyder yn hynny oes? O, sy'n sicr. Mae'n ffordd, mae'n gymaint o effaith, gymaint o'n faint mor ddibynnol i ni ar sicrwydd bwyd yn y dyfodol. Mae'r fferm bach teuluol yn mynd i wario rhan enfawr yn cyflawni hyn, fi'n teimlo. A fi'n credu fydd ddyfodol gref i ffermydd bach teuluol a fydd yn gallu cyflenwi'r bwyd i'r boblogaeth. Wel, pob dymuniad da i ti, Kennydd, ac ti'n un o'n lleisio ni yma wrth os yma'n sylwebu ynghylch y moch hefyd yn dweud. Ti'n mwynhau hynny? O, joio hwnna mas raw. Dwi wir yn mwynhau'r falch iawn am y cyfle i wneud ni, briliant. Wel, mae'r mochi bach yma fo'n yn dolyngyfach ti'n fawr iawn ar y wobr arbennig yma. A phob hwyl i ti. O, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.